Bu yaptığının suç olduğunu biliyorsun değil mi? Biliyorum. Devletin gizli bilgilerini çalmak da suç. Sen de bunu biliyorsun. Pardon, konunun benimle ne alakası var? Nereden çıkarttın bunu? Sezgilerime güveniyorum diyelim. Yavuz'du değil mi? Yavuz Karasu. Sana dediğim gibi, ben kendi halinde basit bir iş insanıyım. Sen de başı belada bir adamsın. Başım belada falan değil insan. Ben belanın ta kendisiyim. Özellikle ülkeme zarar vermek isteyenler için. Öyleyse yanlış adrestesin. O zaman doğru adresi ver. Bilmiyorum, kusura bakma. O ne? Ölmeni engelleyecek şey. Bir çeşit panzehir. Nasıl yani? Zehirledin mi beni? Gerçekten yaptın mı bunu? Elbette. Ölüp ölmemen umurumda değil. 5 dakikan var. 5 dakika sonra nedeni bilinmeyen bir şekilde kalbin duracak. Yalan söylüyorsun. Sence? Abi şu Baran denen herifi bir yerlere daha patlatmadan bulursak çok iyi olacak ya. Bulacağız inşallah onu kardeşim. Sonra diğerini. Sonra diğerini de. 12. He işte abiciğim. Bu 12 kişiyi bilmemiz çok iyi oldu. Yalnız var ya ben çok pis gaza geldim ha. Değil mi abi? Dur bir saniye, sakin ol. Bırak beni, bırak beni. Yalvarıyorum beni geri götürme lütfen. Bak ben hasta değilim, gerçekten yalan söylüyorlar. Ben hasta değilim beni. Tamam, seni bir yere götürdüğüm yok. Sakin ol, sakin ol. Bırak beni. Melisa, Melisa, iyi misin? Abi. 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 Hah. İyi misin? İyiyim oğlum, dalmışım öyle ya. Abi bir sıkıntın mı var? Beni onlara geri götürme. Söz ver. Lütfen geri götürme beni onlara. Tamam, söz. Seni hiçbir yere götürmeyeceğim. Mücahit sözü. Allah Allah. Abicim hayırdır? Oho, gitmiş kafa. Gorillerin nesli tükeniyormuş ya lan. Ne? Geçen bir yerde izledim. 2030'a kalmaz, nesilleri tükenir diyorlar. Yazık günah ya. Bunlar da can. Abicim sen bunu mu taktın kafaya? Bunları mı düşünüyorsun? Ne var oğlum? Kendimi yakın hissediyorum belki. İnsan goril sevemez mi? Sever abicim. Ben de seviyorum. Haklısın yani. Hadi. Hadi kalkalım güneş çarpmadan. İyi. Hadi kalkalım abi. Siz kalkın, ben çaya devam edeceğim. Gelmiyor mu? Yok siz gidin. Gelseydin. Tam gelirim birazdan. İyi o zaman. Peki. Gorilleri çok taktım kafaya ya. Tak tak abi ben de düşünüyorum. Allah Allah. Bir yağmurlu havada güneş ne alaka başına? Şansın mı denedim? İyi yaptın.
Ne kadar az hareket edersen o kadar iyi. Kan dolaşımın hızlandıkça ölümünü de hızlandırıyorsun. Ne istiyorsun benden psikopat herif? Dragan tam olarak sisteme girip neyi aldı? Bunu bilmek istiyorum. Bilmiyorum. Bir dakikadan az vaktin kaldı. Yavuz, ne olur yardım et. Ölüyorum. Hala vaktin var. Söyle, Dragan neyi aldı? Milli güvenlik protokolünü. Ne olmuş ona? Onun yerini nerede tutuldu biliyor artık. Alçak herif! Ver şunu bana! Elma suyu çok lezzetli. Küçük bir numaraydı. Ölmeyeceksin, merak etme. Yiyeceğini hiç beklemiyordum ya. Dayıoğlu, bu dikişler atıyor herhalde ha. İade et bence. Paranı da geri iste. Biz burada vatan millet uğruna kan döküyoruz. Senin sevgilin hala espri peşinde İlem Hanım. Amma abarttın be. Ayrıca bırak şununla oynamayı artık. Ay hakikaten ya, oturmuş bir de orada kendi kendine Tarantino filmi çekiyor. Elimi de tutarsa tam olacak. Vay turuncu. Allah'ım, ne kadar kültürlü ve itici bir çift. Ben çekeceğim size düşük bütçeli bir romantik komedi filmi. Efendim Nazım? Ateş, bil bakalım neredeyim? Norveç'te olabilirsin. Of Ateş ya. Tamam, neredesin? Yetimhaneye geldim. Bak dayanamamış. Ne yaptın? Karıştırdın mı ortalığı? Hayır, daha değil. Biliyor musun, Ali ile tanıştım. Ya o kadar tatlı ki. Ya tam bahsettiğin gibi. Hem o da beni arkadaşlarıyla tanıştırdı. Hepsini çok sevdim. Yani bence onlar da beni sevdiler. Ateş abi! Adamsın Ateş abi! O eşek sıpasını benim yerime yap. Ateş, ben bugün müdürle de konuştum. Yani bu yetimhaneye kaçtan satışa çıkartacaklarmış falan bir öğreneyim dedim. Ve öğrendim de. Ne kadarmış? 5 milyon. Dolar mı, TL mi? Japon yeni Ateş. Üf ne fark eder ya? Ya ben o yüzden... Ondan demiyorum. Yani dolarsa kimse alamaz. Ha, yok TL. Ha, iyi. TL candır. Ama bu para öyle imece usulü toplanacak bir paraya da benzemiyor aşkım. Neyse, durum şimdilik böyle. Tamam. Dönünce halledeceğiz. Bir çaresine bakacağız. Tamam canım, öptüm. Ben de seni çok öpüyorum. Gidiyor musun Nazlı abla? Evet canım, gidiyorum. Ama Ateş abinle sık sık geleceğiz, tamam mı? Söz mü? Söz tabii. Tamam o zaman, görüşürüz. Görüşürüz. Gel bakayım buraya. Of. Çocuklar görüşürüz. Bay bay. Ali, bir baksana. Efendim Nazlı abla? Canım, şimdi ben bugün sizin müdürünüzle görüştüm. Eskiden burada kalan çocukların kayıtlarına bakmak istedim. Ama sanırım kayıttaki kişi hariç başka kimse bakamazmış. Evet, orası kayıt odasında olur. Girilmez oraya. Yasak mı yani? Evet, yasak. Ama bana sökmez. Ben oraya girerim. Gerçekten mi? Evet. Peki benim için de girer misin? Tabii ki Nazlı abla. Aslansın sen ya. Of. Oh.
Hadi iyi oyunlar. Uzman Çavuş Karadan. Bir misafiriniz var komutanım. Hayırdır inşallah. Kim gelir ki? Hemen yönlendiriyorum komutanım. Tamam sağ ol. Melisa? Hep sen mi bulacaksın beni? Gel otur şöyle. Nasıl buldun sen beni? Burcu'ya söylemişsin buraya gitmeden. Öyle muhabbet arası dediydim ya. Gel diye değil yani, yanlış anlama. Ha. Gideyim mi o zaman ben? Sen bilirsin. Senin lakabın cins mi acaba? Yok. Keşanlı derler. Ha. Keşanlı mısın? Yo. Keşanı seviyor. Bak ya. O gün benimle çok ilgilenmişsin. Burcu anlattı. Ben de öyle saçma sapan davrandım. Kırdım, döktüm filan. Sen ailemi sorunca ben şey zannettim. Ne zannettin? Neyse işte, boş ver. Sana bir özür borcum var. Bu akşam seni yemeğe çıkarmak istiyorum. Uyar mı? Olmaz. Aa, neden? Ben çıkarırsam olur. Öbürü bize yakışmaz. Ha, illa hesabı ödeyeceğim diyorsun yani. İyi tamam, bana uyar. Nereye çıkaracağım beni? Vallahi çok ani oldu. Hiç düşünmemiştim ama. Kadıköy'de köşede bir balıkçı var. Balık sever misin? Çiğ balık dışında hepsi uyar. İyi tamam. 9'da orada görüşürüz o zaman. Tamam. Görüşürüz. Şimdi al başına belayı Keşan. Alo, Dragan dinle beni. Buyurun. Yavuz buradaydı. Benim odamda, yatak odamda. Ne? Planları ele geçirdiğini biliyor. Güzel. Ne demek güzel? Protokolün nerede tutulduğunu bildiğimizi biliyorlarsa onu artık orada tutmayacaklardır. Yeni değiştirirler mi diyorsun? Siz olsaydınız hala orada tutar mıydınız? Hayır. Bu hoşuma gitti. Demek gerçekten öleceğini sandı ha? Sorma. Bunu al. Ne yapacağını biliyorsun. Adamla her zamanki yerde buluşacaksın. Takip edilmediğine emin oluyorsun değil mi? Dikkat ediyorum, merak etme. Özellikle şu savcı kızımız senden biraz şüpheleniyor. Şüphelensin, bir şey çıkmaz. Unutma, yakalanırsan seni kimse tanımayacak. İçeri girer yatarsın. Yazan neyse çekersin. Eyvallah, ona da eyvallah. Elinize sağlık Fethi. Sağ olun komutanım. Fazlının üzerindeki izleme cihazı aktif. An be an takip ediyoruz.
Eylemin sayesinde komutanım. Adam öyle bir tongaya bastırdı ki hayatta bulamaz o takip cihazını. Aferin Eylem. Sağ olun. Dragan'ın derdi neymiş komutanım? Niye sisteme sızmaya çalışmış? Bilgi işlemi raporu az önce geldi. Milli güvenlik protokolüyle ilgili çok gizli dosyalar kayıp. Bulunduğu yerin koordinatları, planları gibi dosyalar. O zaman girmeyi deneyecek. Öyle gözüküyor. Ama biz önlemimizi alıyoruz. Protokol başka bir güvenlikli noktaya transfer edilecek. Biz şimdi Baran Becret'le ilgilenelim. Milli güvenlik protokolünün güvenliğini istihbaratın yetkilileri en iyi şekilde sağlayacaklardır. Fazlı her hafta aynı gün babasıyla buluşuyor. Bu da bizi doğrudan Baran Becret'e götürecek. Oraya kadar gidip eli boş dönmek olmaz. Gitmişken de alır geliriz. Zor zamanlardan geçiyoruz arkadaşlar. Yarın operasyona ben de katılacağım. Baran daha bir başlangıç, unutmayın. O listedeki her ismi tek tek alacağız. Emredersiniz. Çıkabilirsiniz. Dalgınsın. Ben mi? Yok ya, yoğunluktan. Emin misin ya? Seni hiç bu kadar düşünceli görmemiştim. Aslında kafama takılan bir şey var. Yavuz. Yavuz mu? Ne oldu? Bana pek masum bir tamirci olarak hayatına devam ediyormuş gibi gelmiyor. Bir işler çeviriyor sanki. Ya yok canım, yani Yavuz asla yasa dışı bir işe bulaşmaz. Bunun adım gibi eminim. Yasal bir şey yapıyorsa da bundan benim haberim olurdu. Ne bileyim, kafam karışık. Belki ben kuruyorumdur. Muhtemelen. Neyse ben gideyim de şu sevgilime musallat olan gizli numaranın olayı neymiş ortaya çıkarayım. Eski sevgilisidir. Kesin öyle. De bir kanıt lazım. Neyse ben daireye geçiyorum, görüşürüz. Tamam, haberleşiriz. Oğlum Keşan'la ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun lan? Lan yakışıyor mu sana bu haller? He? Amacın ne oğlum senin? Senin amacın ne lan? Aşık mı olmak istiyorsun lan? Ha? Aşık olmak istiyorsun ha? Oğlum bak. Bak kendine gel. Son kez söylüyorum, kendine gel. Aşk meşk işleri bize gelmez aga. Olmaz. Ulan senin bünyen kaldırmaz lan bir kere. Deli misin oğlum sen? Ha? Deli misin lan? Lan oğlum tamam delisin. Ama yerine göre. Kendine gel lan. Aa, hareketlere bak ya. Hiç iyi değil bu. Kafayı yedi iyice. Aman abi dur Allah korusun. Abi. Hayırdır? He? Hayırdır diyorum abi.
Hiç ya. Öyle günlük rutin tıraşımız. Ya asker adamız oğlum, öyle tıraş olduk yani. Oo, komutanın parfümler sıkılmış. Markası ne? Abi. Ha? İyi misin sen? Çaylakı. Parfüm sıktım diye kötü mü olmam gerek? He? Niye abine aşık muamelesi yapıyorsun lan? Vallahi hiç aklıma gelmedi. Vallahi mı lan? Vallahi. Neyse benim çok acil işim var, gidiyorum hadi. Yalnız ben sana söyleyeyim, bunun hali hal değil. Vallahi bana da öyle geldi abiciğim. Ama çıkar kokusu. Parfüm çok iyiydi. Çok acemisin savcım. Çok. Boncuğum. Kocam gelmiş. Hoş geldin. Hoş bulduk Boncuğum. Annem nerede? Mutfakta. Pazara gitmiş de onları yerleştiriyor. Pazar mı varmış burada? Vallahi varmış. Ben de daha yeni öğreniyorum. İyiymiş. Aç mısın? Bir şeyler hazırlayayım mı sana? Çok iyi olur be Boncuğum. Tamam. Azıcık bekleteceğim, tamam mı? Hemen geliyorum. Tamam. Oğlum hoş geldin. Hocam. Annem güzel. Oy oy. Kurban olurum. Hadi oğlum yemek mutfakta. Hemen gidelim yiyelim. Hadi. Öyle mi? Anneciğim ben hazırlardım. Sen niye zahmet ettin ki? Kızım bak bu böyle hazırlardımla olacak iş değil. Adam geldi mi sofra mutfakta hazır olacak. Bunları öğren artık annem. Öğreneceğim de fırsatım olmuyor ki. Öğreneceğim yoksa. Boncuğum. Bana mı kızdı o? Evet anne. Sana kızdım. Ben ne dedim ki oğlum Allah aşkına? Anne bak şunu yapma. Söyleyip ne dedim ben deme. Sana ne oluyor Feyzullah? Anne şimdi kız da haklı. Yeni evlendik ya şimdi biz sonuçta. Ha ben fazlalığım yani öyle mi Feyzullah? Aşk olsun be anne. O nasıl laf öyle? Tamam oğlum. Ben anladım seni. Ben anladım. Ne anladın anne? Ne dedik? İstemiyorsun oğlum işte sen beni.
Yani Feyzullah, sen de 2 günde hanım köylü oldun ya, ben sana daha hiçbir şey söylemem oğlum. Anne bak ayıp ediyorsun. Sen annemsen o da benim karım. Arada ben kalıyorum ya. Tamam oğlum, sen kalma arada. Ben pırlımı pırtımı toplar giderim, siz bu evde rahat edersiniz. Tamam. Nasıl istiyorsan öyle yap. Çok merak ediyorum kiminle buluşacaksın Yavuz. Mücahit mi? Nasılsın komutanım? İyilik Keşanlı. Sen nasılsın? Ne oldu oğlum? Rüyanda mı gördün beni? Yok be komutanım. Özlüyorum o biçim. Sen özlemiyor musun? Özlüyorum, ne yalan söyleyeyim. Gel o zaman. Katıl yeniden aramıza. Her şey en başından başlamak kolay değil Keşanlı. Komutanım sana baştan başla diyen oldu mu? Kaldığın yerden devam et. Ama yalnız başına değil. Bizimle devam et. Biz başka bir şey istemiyoruz. Yalnızlık iyi şimdilik. Vallahi ben seni hiç anlamadım ha. Ama diyeceğim tek şey, Allah kimseyi üniformasından uzaklaştırmasın. Hele beni. Hiç. Aman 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 aman. Amin. Sen de bakalım, senin başka bir derdin var. Söyle. Ben de. Vallahi şimdi nasıl desem komutanım bilemedim ki. Benim bir arkadaş var. Bu arkadaş bir kızla tanışıyor. Bir arkadaş. Aynen. Kim bu arkadaş? Önemli değil, sen tanımazsın. Ama harbi delikanlı bir kardeşimiz. Yani böyle Adanalı mı desem, ne bileyim ne diyeyim, böyle sert mizaçlı. Öyle aşk meşk hiç işi olmaz. Olmaz yani bu arkadaşın. Biraz kel mi bu arkadaş? Nasıl komutanım? Yok bir şey yok. Devam et. Bu arkadaşın tanıştığı kız bir değişik tip. Yani böyle serserimsi falanmış. Hippie. Hippie. Yani böyle çiçek çocuklar vardı ya. Hipster. Kurban olayım, Türkçe konuş ya. Değişik işte, anla sen. Böyle müzisyen filan. Böyle bar filan ayakları varmış. Anladım, tamam. Şimdi bizim bu arkadaş da tereddüt içerisinde. Lan bir yamuk olmasın. Acaba makaraya mı geliyorum? Benle acaba oynuyorlar mı? Aşırı delikanlılıktan bünyesi ters mıknatıslanma yapıyor. Muş. Arkadaşın. Aralarında bir şey geçti mi? Haşa. Tövbe tövbe. Asla ve katiyen uygunsuz bir şey olmadı. Yalnız bu kız bizim arkadaşı yanağından öpmüş. O bana söyledi. Ben onun yalancısıyım. Bitmiş o iş. Yüzüğü alacak, en kısa zamanda kızı istemeye gidecek. Bu iş böyle çözülür. Vallahi mi ya? Delikanlı bir arkadaşım demedin mi? Üf, öyle böyle değil.
Tamam. Bu işin raconu bu. Madem öyle, ben bu arkadaşa gideyim bunları anlatayım. Anlat. Bana müsaade komutanım. Keşanlı. Gel buraya gel. Bak. Git o arkadaşına söyle. Gönül öyle bir şeydir ki. El alem ne der, el alem ne düşünür takmaz. Padişah gelse fermanını takmaz. O istediği yere gider. Sen de onun peşinden gidersin. O arkadaşına söyle. Öyle şekilden şekillere girmesin. Bu işin asıl raconu budur. Ha, şimdi güzel oldu işte. Öyle kaptırsın gitsin diyorsun. Sonuna kadar. Acaba mı, receba mı demesin. Demesin. İyi komutanım o zaman oldu. Ben bunları gideyim bu arkadaşa anlatayım. Müsaade alayım. Al. Eyvallah komutanım. Acaba mı, receba mı yok. Eyvallah komutanım. Bu arkadaşı da bir gün tanıştıracağım seninle. Alo. Yavuz merhaba, nasılsın? İyiyim savcı hanım. Siz nasılsınız? İyi, ben de senin tamirhanenin oralardaydım da bir arayayım dedim. Evet aradın. Bir kahve mi içsek? Benim sana sormak istediğim şeyler var da yani müsaitsen tabii. Ben de tam şimdi Keşanlı ile buluşmuştum. Yakınlarda bir park var hemen. Konum atıyorum. Olur. 10 dakikaya oradayım. Şurada birileri var. Ben hallederim. Aç camı aç. Camı aç, camı aç. Ne oldu birader? Defolun gidin buradan. Sen kimsin ya? Lütfen Mert bulaşma, hadi gidelim. Bir dakika dur sen. Lütfen gidelim. Bir dakika dur karışma sen. Mert lütfen. Bir dakika dur dedim Lütfen. Sen kim oluyorsun adam kovuyorsun ya? Lütfen gidelim lütfen. Sen kimsin ya? Canım lütfen. Bir dakika dur sen Lütfen karışma. gidelim, lütfen. Gitmiyorum Mert, ne olacak? lütfen. Bağırma, bağırma. Bağırma! Bağırma! Bu salak yüzünden öldün, onu da bil. Gel. Toplayın, götürün, atın bir yere bunları. Ya Ateş, tamam üzülme. Bulacağız bir çaresini. Ya bırak kelebek, nasıl bulacağız ya? 5 milyon diyor ya, koca 5 milyon ya. Nereden bulacağız 5 milyonu? Ya bak, ben kendimden biliyorum. Yetimhanede büyüdüm. Böyle alışması, gitmesi yani çok zor. O çocukları götürecekler bir sürü yere, dağıtacaklar ayrı ayrı. Ya Ateş, üzülme diyeceğim de. Hem ben bugün senin keyfini yerine getirecek bir şey yaptım. Ne yaptın? Çok sevineceğim bir şey. Ne? Hazır mısın? Ne, evleniyor muyuz? Seni yetimhaneye bırakan kişiyi buldum.
düşünsene. Aileni bulmuş olabiliriz Ateş. Belki onlar da hala hayattadırlar. Belki seni arıyorlardır. Koçum, bir çay daha verir misin? Tabii. Başka bir arzunuz var mı? Bu isimde yakınlarda başka bir yer yok değil mi? Yok abi. Siz birini mi bekliyorsunuz? Yok. Acaba dedim yanlış yere oturmuş olabilir mi? Ama belli ki oturmamışım. Eyvallah, sağ ol. Ulan Keşanlı. Kendini düşürdüğün durumlara bak ya. Sen bunun için mi gittin oraya? Evet. Ufak bir ateş açarlık yaptım, hemen çözdüm olayı. Kolay oldu o zaman. Yani. Peki, senin bu kadar kolay ulaşabildiğin bir şeye benim daha çabuk ulaşacağımı kestiremedin mi? Nasıl yani? Şey diyorum, ben o yetimhaneye gitmeyi bilmiyor muyum? O dosyayı bulmayı bilmiyor muyum? Beni oraya bırakanları bulmayı bilmiyor muyum? Ha? Kelebek? Soruyorum sana. Yapamaz mıyım? Bu kadar beceriksiz miyim ben? Ben sevineceğini düşünmüştüm. Beni yetimhaneye bırakan insanları buldum diye niye sevineyim? Ha? Niye sevineyim? Ben onları bulsam ilk işim ne olur biliyor musun? Onların ağızlarını, burunlarını kırarım. Ateş saçmalama. Aslı sen saçmalama. Burada mı yazıyor? Burada mı yazıyor Nazlı? Evet. Burada mı yazıyor ismi cismi? Mutlu musun? İstediğin oldu mu? He? Ya Ateş. Sakın karışma Nazlı, tamam mı? Karışma ya. Niye karışıyorsun? Karışma ya. Ben kendim bulamıyor muyum ya? Ne hoş bir tesadüf oldu değil mi? Ne yapıyordun yakınlarda? Hiç, önemsiz. Sen ne yapıyordun? Vallahi biri arasa da laflasak diye bekliyordum. Daha iyi misin? İyiyim ama daha iyi olduğum günlerim olmuştu. Bütün gün tamirhanedesin. Ya tamirhaneye gidecektim ya da tımarhaneye. Nasıl gidiyor bizim çocuklarla? İyi, çok iyi. Ama seni özlediklerini görebiliyorum. Ben de onları özlüyorum. Özlemek güzeldir.
Sen de kardeşini özlüyorsun değil mi? Çok. Aynı anda sevdiğimiz iki insanı kaybettik. Tesadüf işte. Sonra sen benim hayatımı kurtardın. O da tesadüf. Hayat tesadüflerle doldur derler de inanmazdım. Garip. Yalnızlık zor mu? Sadece yalnızlık değil. Hayatın kendisi zor. Mücahit. Ne oldu ya? Işıklar niye kapalı? Hayır, hayır açma sakın. Takip ediyorlar. Kim takip ediyor Melisa? Babamın adamları. Sen anlatsana bana şu olayı iyice. Olmaz şimdi sırası değil. Benim kimseye gözükmeden buradan çıkmam lazım. Hemen. Hemen. O yüzden mi gelmedin buluşmaya? Hangi buluşmaya? Oho! Ha doğru biz yemek yiyecektik ya. Ben çok özür dilerim. Kafama kaldı. Çıkamıyorum ki bu adamlar yüzünden. Hangi adamlar? Göster bakayım sen şunları bana. Gel. Dur. Şuradaki siyah minibüsü görüyor musun? Hı. İçinde 4 tane adam var. Sabahtan beri buraya bakıyorlar. Sen bekle burada. Kimmiş öğrenirim ben. Mücahit, ya tabancaları varsa? Bende de var merak etme. Sen bekle burada. Öyle takip falan hayırdır ya? Ben bir bakacağım. Yavuz. Bak benim kafamı kurcalayan bir şey var. Yani sana bunu sormazsam içim rahat etmez. Sor. Dürüst olacağını nereden biliyor? Bilemezsin. Yıllarca ülkene hizmet ettin. Mesleğini çok seviyordun. Başarılarla dolu bir geçmişin var. Nereye gelmeye çalışıyorsun? Yanlış bir şey yapmıyorsun değil mi Yavuz? Yapıyorum. Mesela geçen de almışım, kırmızı ışıkta geçtim. Başka yanlışlardan bahsediyorum. Hayatını hapishanede geçireceğin türden. Bak Derya, ben yıllarca TSK mensubuydum. Bize orada öğretilen ilk şey hukukun üstünlüğüydü.
Eksi 25 derecede bize kurşun sıkan adamları adalete, savcıya teslim etmek için neler çektiğimizi anlatsam inanmazsın. Buna büyük saygı duyuyorum. Ama şehirdeyiz. Dağlarda değiliz. Peki ben sana bir soru sorayım. Diyelim ki kardeşinin olduğu patlamayı önlemenin bir yolu var. Bir adamı konuşturacaksın. Adam konuşursa kardeşin yaşayacak. Bıçağı gırtlağına dayar mıydın, dayamaz mıydın? Hukukun üstünlüğüyle kardeşinin hayatı arasında bir seçim yapmak zorunda kalsan neyi seçerdin? Bu cevaplaması zor bir soru. İşte benim hayatım cevaplaması zor olan soruları cevaplamakla geçti. Şimdi müsaade edersen tamirhaneme gidip sıkıcı hayatıma devam edeceğim. Tabii. Benim de işlerim var zaten. Malum. Birileri kanun dışı şeyler yapmakla meşgul. Allah yardımcın olsun. Ülkemiz sana minnettar. Biz anca ülkemizin hizmetkarı oluruz. Bu arada ne zaman dertleşmeye ihtiyacın olursa ben buradayım. Her zaman.